No dobrze, nowy tydzień, nowe możliwości. Ja teraz właśnie idę paczkę wysłać do klientki. Idę na pocztę. Krzysiek był dzisiaj z Amadeuszkiem, byli w Morrisonie, więc tam nakupowali, więc Morrisona chyba sobie odpuszczę. No, chyba że stwierdzę, że jednak idę do tego Morrisona, ale to jak już idę na zewnątrz, to przy okazji sobie zrobię mój standardowy, prawie że codzienny obchód charity shopa. W ogóle potrzebuję taką firankową koronkę do mojego nowego projektu, który już zaczęłam. Jest już naprawdę, no wygląda to już przepięknie. Być może Wam pokażę później, jak nie zapomnę. No, miałam dzisiaj jechać do South Shields, ale miałam troszkę do zrobienia dzisiaj z rana, więc musiałam dzwonić do urzędu. Tutaj teraz tą paczkę muszę zanieść na pocztę. Co jeszcze? No parę rzeczy miałam do zrobienia w każdym razie i po prostu, no dzisiaj już nie dam rady pojechać, bo jeszcze nie zdążyłam tych rzeczy, które chciałam podrzucić do South Shields, tak na tip-top przygotować. A miałam jechać do Agi i tak jak Wam mówiłam, między mną a Agą szykuje się współpraca i chciałam jej już te rzeczy podrzucić, no ale tak jak mówię, nie wyrobiłam czasowo. No, podrzucę w innym terminie. Dobra, rozłączam się i idę robić swoje. A tak co do tego, że nowy tydzień, nowe możliwości, ja dzisiaj bardzo motywacyjnie, bo ja tu mam, o proszę bardzo, jedziesz baby. Wiecie, co to jest za koszulka? To jest koszulka od Kamili Rowińskiej. Kamila Rowińska ma hasło przewodnie. Jedne z haseł przewodnich jest właśnie jedziesz baby. Ono mi się bardzo spodobało, bardzo się z nim utożsamiłam i już tak wiele lat po prostu z tym hasłem w głowie chodzę. No, tych koszulek chyba już nie ma do kupienia, bo ja je kupiłam już dawno temu. Dobra, bo przebiegam. Ja je już kupiłam dawno temu, parę lat temu i ich już w sprzedaży nie ma. No. Co do Kamili Rowińskiej, to ja nie wiem, czy ja Wam o niej opowiadałam, ale jest to moja taka biznesowa mentorka. Dzięki niej bardzo dużo w życiu osiągnęłam. Ona sobie pewnie z tego nie zdaje sprawy, no bo jak? Bo ma bardzo dużą armię fajnych kobiet wokół siebie. No ja jestem jedną z osób tworzących tę społeczność. No z racji tego, co teraz robię, jestem troszkę mniej aktywna, ale ci, którzy mnie znają albo mnie dłużej oglądają, no to wiedzą, że te wszystkie wyzwania sportowe, te wyzwania roczne i różne szkolenia i tak dalej, to wszystko pod pieczą Kamili robiłam. I naprawdę to, czego ja się u niej nauczyłam, bardzo mi procentuje w życiu zawodowym, prywatnym, no i tak w ogóle. Dobra, idę, bo muszę przechodzić przez ulicę, już zaraz będę na poczcie. Remont. Cześć, jest dzisiaj wtorek, dzieciaki poszły do szkoły. Dzieci zaprowadził Krzysiek dzisiaj, bo Krzysiek dzisiaj ma wolne. W ogóle Krzysiek to będzie chyba pracę zmieniał. To znaczy on dalej tam jest zatrudniony, ale dzisiaj ma wolne, bo chciał się doleczyć, bo go też coś ostatnio złapało takiego płucowego. No co ja tu tak... No, ale zaprowadził dzieci, a ja jadę teraz do Newcastle, bo Wiktoria ma dzisiaj i tak do niedzieli w John Lewis w Eldon Square. O kurczę, to jest po prostu super miejscówka. Ma w Eldon Square w John Lewis swoje stoisko ma. No i chodzi o to, że ona tam nie może jeść, a stoisko nie może stać puste. Więc poprosiła mnie już dawno temu. Hiya! Oh yeah? You?
Ja. Darren szedł. Darrena to wszyscy znają. Jezus Maria, ale ja się kręcę. Chodzi o to, że Wiktoria przy stoisku nie może jeść i nie może opuścić stoiska, dlatego poprosiła mnie jakiś czas temu, abym od wtorku do piątku ją zastąpiła na ten czas, kiedy ona sobie pójdzie coś zjeść. Ja oczywiście bardzo chętnie się zgodziłam i super, bardzo się cieszę. I jeszcze jest ważne to, że ona tam już jest od wczoraj, tylko wczoraj tam ktoś, ktoś inny ją zastąpił, no bo ja nie mogłam ze względu na to, że dzieciaki jeszcze wczoraj nie szły do szkoły, a ja nie wiedziałam, że Krzysiek będzie miał wolne. No więc, bo to, uciekł mi. Dobra, zaraz przyjdzie pewnie następny. Chodzi o to, że ja nie wiedziałam, że Krzysiek też nie wiedział, że będzie miał wolne tego dnia, więc umówiłam się z Wiktorią, że od wtorku, kiedy dzieci pójdą do szkoły, ja ją zastąpię. No a w sobotę i w niedzielę zastąpi ją, a chyba jej partner. No, czy tak jakoś. No. Także idę pracować na pół godziny do John Lewis. Tak? Mam nadzieję, że zrozumieliście cokolwiek z tego, co wam tutaj przekazałam, bo to miał być szybki szpil, a oczywiście jak zwykle się zamotacyplałam. A jeszcze coś wam chcę powiedzieć, to, że wczoraj byłam na poczcie wysłać paczkę, pamiętacie? I paczka już dotarła do właścicielki i właścicielka oznaczyła mnie na swojej relacji na Facebooku, bo ja wysłałam od razu zaproszenie. Koleżanka niedaleko mieszka. No i wrzuciła zdjęcie tego, co ode mnie dostała, pochwaliła. Ja się jej zapytam, czy mogę udostępnić tą relację, zdjęcie tej relacji tutaj. Dobra, jadę i wam wtedy pokażę. Dobra, jadę. Dobra, jestem na miejscu, teraz czekam na Wiktorię przy wejściu dla staffu. Czekaj, tu albo tam. No, tu. Tutaj będę wchodzić. No i teraz sobie czekam na Wiktorię. Napisałam do niej wiadomość, że jestem. No i jestem. Wiktoria poszła jeść. A powiem wam, wiecie co? Ja się czuję, jakbym była pierwszy dzień w pracy. Dawno nie miałam tego uczucia. Dobra, jak zawsze się zgubiłam w tym John Lewis, ale znalazłam wyjście. Tada! Dobra, odnalazłam się. Znaczy, bo ja to czekaj, gdzie ja muszę iść? Granger Market. Ja się w ogóle zgubiłam, ale co z mało tego, ja też jeszcze szukałam tego działu z materiału. Gdzie ja znowu idę? Muszę iść do schodów. Ja szukałam tego działu z materiałami i różnymi takimi handmade'owymi produktami, znaczy do robienia handmade'u i... O, tu są schody. No i najpierw tego szukałam, 3 razy przeszłam jeszcze koło Wiktorii, się śmiałyśmy, że się zgubiłam i że ja się tu zawsze gubię. No, znalazłam ten dział z materiałami do szycia i tak dalej, w ogóle fajne maszyny do szycia były. No i później znowu się chyba setny raz się zgubiłam, szukając wyjścia ze sklepu. No, teraz idę na Granger Market, bo chcę zobaczyć, czy są jakieś materiały firankowe i w pobliżu też są jakieś charity shopy i tam chcę zobaczyć, czy są jakieś firanki albo koronki, albo coś takiego. Mam teraz projekt spódnicy, o której wam mówiłam i szukam właśnie czegoś pięknego, co mogłabym zastosować na dół tej spódnicy. I taka oto misja. Nie idziemy do Bryxa. Nie, dzisiaj. Jakoś to przesuniemy. O, no. Oto jestem gotowa na drugi dzień. Tego nie ma.
Ono jest ciągle wypalcowane, jej ciągle je czyszczę i ciągle jest upalcowane. Dobrze, jestem... Schowaj się, Metko. O, znowu źle ułożyłam. No, jestem gotowa na drugi dzień. Dzisiaj poszłam w wełnę. Ten sweterek to w ogóle od mojego dziadka kiedyś dostałam, bo go nie nosił. W sumie Krzysiek dostał ten sweterek, z tego co pamiętam. Albo go kupiłam w lumpie, ale on tutaj ma aż 80% wełny. Jest tam jakaś domieszka niestety nylonu, ale ten sweterek jest świetny. On był 3 razy większy, ale ktoś mądry, ja albo Krzysiek, ktoś z nas włożył go do pralki i... Znaczy do pralki, w sensie na jakieś mocniejsze pranie, nie? Na jakąś wyższą temperaturę i on się tak skurczył, a ja wolałam jak on był właśnie taki duży. On był taki fajny, cieplusi. On jest dalej cieplusi, no ale już nie jest taki, no taki cozy. No. A Krzysiek nie chciał w nim chodzić, czy mówił, że będzie w nim chodził, będzie i w końcu w nim nie chodził, to ja sobie go wzięłam. No i dzisiaj właśnie taki cwiterek. No. Mój szaliczek ulubiony. Tutaj ta mała torebunia. I wiecie co? I muszę dzisiaj... I tutaj z tyłu mam plecaczek. No ten, co ja szyję plecaczki, bo może trafię w końcu na ten materiał firankowy. Nie pokażę Wam jeszcze tej spódniczki. Nie, to jeszcze nie jest czas. No a jeszcze przed wyjściem powiem Wam, jest taka sprawa, że dostałam naprawdę tak... Nie przestawiłam zegarka, jest godzina 11, ale tak z 10 minut temu dostałam wiadomość od jakiejś firmy kurierskiej i teraz tak, ja czekam na raz, 2, albo na 3, albo na 4 paczki. 3, jeżeli 4, no to 3 paczki są płaskie i wlecą mi przez tą dziurę w drzwiach. Natomiast 4. paczka jest od Amazona. A nie, czyli w takim razie nie, Amazon to bym widziała chyba. No, więc dobra, więc chyba nie ma problemu, bo dostałam właśnie informację, że przesyłka będzie między 11:18 a 13 coś tam u mnie, a ja już muszę wychodzić, bo ja muszę być na 12 w Newcastle. Jak się umówiłam z Wiktorią. No i później jeszcze być może się zobaczę z Adelą i później jeszcze muszę odebrać kogo? Amadeusza. Musimy z Amadeuszem później wrócić do szkoły, więc coś sobie razem porobimy. To taki czas dla nas. Pójdziemy po Tymona do szkoły, bo Tymon dzisiaj później kończy i dopiero wtedy będziemy w domu. No, ale dobra, ja mam nadzieję, że to któraś z tych płaskich przesyłek. Tak, 3 przesyłki, no. I te 3 są z eBaya. A ta 4, Jezu, ona ma być dzisiaj do 8 wieczorem. To jest duża przesyłka. I ja Wam ją pokażę. Jejku, ja zawsze o tym marzyłam, aż się wzruszam. Tak. Powiem tylko, że muszę imię wymyślić. Nie maszyna. Ale coś bardzo emocjonalnego i coś bardzo związanego z moją firmą i ja Wam mówiłam, że ja wskakuję na level wyżej. Ja się biorę ostro za robotę. Wzięłam się ostro za robotę i dzieje się dużo. Dobra, jadę do tego Newcastle. No, tak jak mówię, być może jeszcze mi się uda przed tym, jak pójdę do Wiktorii, mi się uda może rozejrzeć jeszcze gdzieś za materiałem do mojej pięknej spódnicy. Tak, patrzę się na nią. Ale Wy jeszcze nie zobaczycie. Wiecie co? Śmierdzi trochę w powietrzu. A tak dosłownie. Wczoraj był Bonfire Night. Czyli to była rocznica, kiedy zapobiegnięto zamachu na króla wiele lat temu i nie pamiętam, którego króla, czytałam o tym tyle razy, ale nie mogę zapamiętać, który to król. Ja Wam tutaj napiszę. No i wiecie, no ci, co mieszkają w Anglii, to znają to święto bardzo dobrze. I ja bardzo nie lubię tego święta. Nie tyle święta nie lubię, co obchodów związanych z tym, bo wiecie, na czym to polega? Że
Ludzie biorą wszystko, co mają stare w domach, jakieś kanapy, stoły, wszystko, dosłownie śmieci takie wielkogabarytowe, wynoszą to na zewnątrz i to palą, benzyną podlewają, palą i po prostu mało tego, przez parę dni ciągle fajerwerki strzelają. A fajerwerek też nie lubię, bo ja po pierwsze osobiście ich się boję, mimo że ładnie wyglądają, to kolejna sprawa jest taka, że no zwierzątka. No nie jestem zwolenniczką fajerwerkowania, a na pewno nie takiego fajerworkowania. No, także fojebelki wszędzie wczoraj były, smród od tego całego ognia, który się do dzisiaj utrzymuje, to wszystko, co oni tam podpalali wczoraj, będzie się teraz przez tydzień tlić, bo już byłam świadkiem takiej sytuacji parę lat temu. Przechodziłam koło takiego miejsca, patrzę, a tutaj jeszcze wiecie, nie? To wszystko emitowało to ciepło i tak dalej. No, nie. Bardzo nie lubię tego święta, bo to po prostu tylko zanieczyszczanie powietrza planety. I to jest co roku i robi to cała Anglia. I to mi się tak nie podoba. Ja ogólnie lubię święta, różne święta lubię. I to nie pod kątem religijnym, ale tak, no wiadomo, Boże Narodzenie, Wielkanoc, no jest to jakiś fajny klimat. O, dobra, jadę. Później Wam doopowiem. No i chodzi o to, że tak, no Boże Narodzenia, Wielkanoc, czy nawet wszystkich świętych, które było dosłownie parę dni temu, te święta mają jakiś klimat, czuje się atmosferę, nawet wśród tego całego konsumpcjonizmu i ogromu zakupów, które się wtedy robi. Mimo wszystko jakaś atmosfera jest, ludzie na chwilę są jacyś tacy bardziej mili dla siebie, więc no ma to sens. Święta mają sens, czy się wierzy w jakiegoś Boga, czy nie. To jest zawsze jakieś takie fajne, zrzeszające ludzi, społeczeństwo. Natomiast to, co się dzieje podczas Bonfire Night, po prostu to jest tylko wyrzucanie pieniędzy w powietrze, straszenie innych tymi fajerwerkami, palenie śmieci, które emitują masę zanieczyszczeń, jakby ich nam było wszystkim za mało jeszcze. No i tak to wygląda. No. Jeszcze taką sprawę chciałam poruszyć. Wiecie co, wczoraj wróciłam do domu, a że mnie cały dzień w domu nie było, dopiero jak z chłopakami wróciłam, no to zobaczyłam tam na YouTubach i Ewelina prowadziła live'a po południu czy w południe, już nie powiem Wam dokładnie kiedy. No i odpaliłam sobie wieczorem tego live'a i Ewelina tam mówiła: o, a nie widzę tutaj mojej Aleksandry Pawo. Aleksandro, czy Ty jesteś? No, to było takie miłe. No nie było mnie wtedy na tym live'ie, bo tak jak mówię, byłam w terenie przez cały dzień, więc no, ale sobie później odtworzyłam. Dziękuję Ci, Ewelinko, bardzo i Cię pozdrawiam. Bardzo było mi miło, jak tak o mnie wspomniałaś. Bardzo się cieszę. No, tak jak mówię, pozdrawiam Cię serdecznie, a ja jadę kolejny dzień po prostu w teren. No, także zakładam słuchawki, mi się w ogóle bezprzewodowe wczoraj, znaczy prawa słuchawka mi już od jakiegoś czasu szwankowała, natomiast mam jeszcze takie zastępcze, bo ta prawa słuchawka już całkowicie wysiadła, zdechła. No, ale mam takie na kabelku słuchawki gorszej jakości. No i myślę, że chyba czas kupić sobie słuchawki JBL. No, dobra, kończę. Nie będę robiła już wiechy na autobus, gadała sama do siebie do telefonu. No i jestem u Wiktorii. Wiktoria poszła sobie kawkę wypić i tak dalej, i tak dalej. I ja nie wiem, czy ja Wam wczoraj o tym mówiłam, ale na pewno Wam mówiłam jakiś czas temu, jak jechaliśmy nad morze, że ja o tych terenach, o takich terenach, w jakich ja mieszkam i styl życia, ja o tych rzeczach czytałam w książkach, oglądałam w filmach. I to wydarzenie, to, że ja biorę udział teraz, pomagam Wiktorii, jest kolejnym takim emocjonalnym dla mnie wydarzeniem, ponieważ ja o takich domach towarowych, o takich miejscach jak właśnie typu Marks & Spencer, no to jest akurat John Lewis, ale to jest ta sama kategoria, o takich właśnie domach towarowych, o takim stylu życia ja czytałam w książkach i teraz po prostu jestem częścią
świata, z tych książek, z tych filmów i to jest niesamowite dla mnie doświadczenie. Takie bardzo porywające emocjonalnie. No, to jest bardzo ciekawe doświadczenie. No niesamowite. Ja się tak czuję po prostu tu, gdzie ja mieszkam. Ja ciągle coś czuję dobrego wewnątrz, w środku. Ciągle coś przeżywam pozytywnie. Coś wspaniałego. Zobaczcie, dostałam plakietkę wizytora. Zobaczcie, jak tu jest pięknie w ogóle, świątecznie. No jak w tych filmach. A my teraz idziemy przejściem służbowym. Już 2 dni się zabieram do tego, żeby Wam to nagrać. Oczywiście nie nagrywam szczegółów, bo nie mogę pokazać. Możecie sobie korytarz pooglądać. Wczoraj mówiłam, że zakaz na Grexa, a dzisiaj już nie ma zakazu na Grexa. Będę to jeść. Jestem już z Amadeuszem, Amadeusz jest już ze mną i w oczekiwaniu na Tymona postanowiliśmy pójść do knajpki, do pubu. Ale do takiego pubu, gdzie zawsze dużo dzieci chodzi, więc nie jest to jakaś pijalnia. Ja sobie piję herbatkę i czekamy na ciacho czekoladowe dla Amadeusza. Nie? Z kustardem. Z kustardem. Tak, z kustardem. Najważniejsze. No. Dobra. Pijemy herbatę. Znaczy ja piję herbatę, a ty czekasz na ciacho. To jest taki suki. Jej. O, zobaczcie, jakie Ami eleganckie ciacho dostał. Mówię, a pokażę Wam. No. I delikatnie. To, czym Ami teraz polewa, to jest kustard. No pięknie to zrobiłeś, modelowo. Możesz sobie odłożyć obok już ten. No to smacznego, Ami. No i proszę Państwa, dotarła do mnie prawdopodobnie ta paczka, na którą najbardziej czekałam. Bo ja wracałam teraz z chłopakami do domu i akurat sąsiadka też skądś szła i skądś wracała i nas zahaczyła. Mówi, mamy dla Was przesyłkę. No i poznajcie kolejną kobietę w naszym domu. Mortycję. Zawsze o niej marzyłam. Zrobię Wam zdjęcie. Oto my, razem, ja, Mortycja, to my, tak, selfie też sobie razem zrobiłyśmy. No, także oszalałam, bo w końcu się dorobiłam mojej wymarzonej Mortycji. Ciao. No dobrze, no to mamy Mortycję, to w takim razie mogę Wam się pochwalić tak naprawdę połową spódnicy. Wygląda ona tak, ubrałam ją trochę. I tutaj jeszcze będzie coś będzie. To jest połowa spódnicy. To jest dość luźna spódnica w pasie, że tak to nazwę. No, bo tutaj nam z niej trochę zjeżdża. Ale to nie szkodzi. Ona jest na gumce, bo ona jest tak dość wąska w talii. No i prezentuje się to tak. I ja wreszcie nie będę musiała za każdym razem zakładać spódnic czy czegokolwiek, jak będę chciała sprawdzać, jak co się układa na człowieku.